Il y avait, au bord d'une petite ville, un chien errant au pelage terne et aux yeux fatigués. Il vivait dans l'ombre, pas parce qu'il le voulait, mais parce qu'il pensait ne pas mériter la lumière. Chaque jour, il passait devant les maisons, il voyait d'autres chiens, des chiens propres, des chiens nourris, des chiens aimés. Certains dormaient sur des coussins moelleux, d'autres jouaient dans des jardins verdoyants. Ils avaient des colliers brillants, des maîtres attentionnés, des vies qui semblaient parfaites. Alors le chien baissait la tête. Dans son cœur, une pensée revenait sans cesse. Pourquoi pas moi? Pourquoi lui devait-il lutter pour manger, dormir dans le froid, être ignoré par les passants, alors que d'autres semblaient tout avoir sans effort? Chaque comparaison était une blessure. Chaque regard vers les autres chiens était un rappel cruel de ce qu'ils pensaient ne jamais être. Un soir, épuisé, il s'allongea près d'un vieux banc, près d'un chien plus âgé, au museau grisonnant. Ce vieux chien n'avait ni maison, ni collier, ni maître non plus. Mais il avait quelque chose de différent. Une paix étrange, un regard calme. Le jeune chien finit par lui demander. « Dis-moi, pourquoi tu n'as pas l'air triste, toi? Regarde-les. Eux ont tout. Nous n'avons rien. » Le vieux chien sourit doucement. « Tu te trompes, répondit-il. Ils ont ce qu'ils ont. Et toi, tu as ce que tu es. » Le jeune chien ne comprit pas. Comment peux-tu être heureux sans te comparer? Alors le vieux chien raconta. Il expliqua qu'autrefois, lui aussi se comparait. Il enviait les chiens rapides, les chiens forts, les chiens admirés. Jusqu'au jour où il comprit une chose essentielle. Chaque chien est né pour un rôle différent. Certains courent, d'autres protègent. Certains consolent, d'autres guident. Et aucun rôle n'est inférieur à un autre. La comparaison, dit le vieux chien, m'a volé des années de paix. Le jour où j'ai arrêté de regarder les autres, j'ai enfin commencé à me voir moi-même. Ces mots résonnèrent profondément. Le jeune chien se rendit compte qu'il avait survécu à la faim, au froid, au rejet. Il avait développé une force invisible, une sensibilité, une loyauté immense. Il n'était pas faible, il était différent. Les jours passaient. Un matin, une petite fille pleurait dans la rue. Personne ne s'arrêtait. Le chien s'approcha. Il ne savait pas pourquoi, mais il s'assit près d'elle. Il resta. Simplement, la fillette se calma. Sa mère revint. Elle vit le chien. Elle sourit. Ce jour-là, sans médaille, sans applaudissements, le chien comprit. Sa valeur n'avait jamais dépendu de ce qu'il possédait, mais de ce qu'il donnait. Il ne se compara plus jamais, parce qu'il avait compris une vérité simple et puissante. Tu n'as pas besoin de ressembler aux autres pour avoir de la valeur. Tu as juste besoin d'être fidèle à ce que tu es. Morale, ne te compare pas. La comparaison vole la joie. Ton chemin est unique. Ton rythme est légitime. Et ta valeur ne dépend de personne d'autre que toi.